بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. محاضرتنا اليوم راح تكون عن ال Hypertensive Disorders of Pregnancy. بداية، to start with, we want to know what are the objectives of our lecture. It will be to understand the classification of hypertension in pregnancy, to appreciate and be able to differentiate the different risk factors, to understand the pathophysiology of preeclampsia, and to be aware of the clinical presentation of preeclampsia and understand the principles of management. Okay, in order to say that the woman has hypertension, we have to know how to diagnose a woman with hypertension. The preeclampsia مكونة من two important parts: hypertension and proteinuria. يعني hypertension وحدها ما يكون هي preeclampsia، proteinuria وحدها مو preeclampsia. إذا we have to have both hypertension and preeclampsia to say that this lady has hypertension and proteinuria, in order to say that this lady has a preeclampsia. And this mean that we need to know how to diagnose a hypertension and how to diagnose proteinuria. One of the to say that this lady has a hypertension, there should be a measurement, at least one measurement of diastolic blood pressure of 110 millimeter mercury or more, or two consecutive measurements of diastolic blood pressure of 90 millimeter mercury or more 4 hours apart while with the patient at rest. يعني انه انا ال patient اذا جتني لقيت ضغطها 110، من اول قراءة 110 وفوق، انا راح اقول هاي المريضة hypertensive. لكن اذا جتني ضغطها 90، 95، 100، مو رأسا راح اقول عليها hypertensive. يجوز هي بعدها anxious، يجوز لانه استوها طبت. اكو شيء اسمه white coat hypertension، مجرد انه تشوف الطبيب يعني صار لها stress. فالافضل انه انتظر، اعطيها مجال بعد على الاقل فد 4 ساعات patient at rest، وارجع اقيسها مره ثانيه. اذا القراءه الثانيه ايضا 90 millimeter mercury or more، اذا هنا راح اقول انه هاي المريضه لا، فعلا عندها hypertension. هاي بالنسبة لل hypertension. ومن الأشياء المهمة بال hypertension إنه أنت من تريد تقيسه لازم، العفو، الضغط، إنه من تريد تقيسه لازم المريضة تكون either in sitting position or in semi-recumbent position in order to avoid supine hypotension اللي يصير عادة بال pregnant women. Proteinuria, to diagnose proteinuria, I have to have one 24-hour urine collection with a total protein excretion of 300 mg or more. يعني أخلي المريضة تجمع ال urine for 24 hours وأقيسه، المفروض ألقاه أكثر من 300. إذا لقيته أكثر من 300 ملغ excretion of protein in urine، معناها أنه هاي المريضة عندها proteinuria. طبعا هاي الطريقة يعني صعبة، المريضة مو دائما تقدر تلم كل ال urine sample مالتها أو ال urine اللي تطلعه، فراح قسم من عنده احتمال ينطش وما تقدر تجمعه. فصارت طريقة جديدة اللي هي protein creatinine ratio أو albumin creatinine ratio، وهذه استعيض بها عن ال 24 hour urine collection for protein. بس احنا حتى نفتهم يعني شنو proteinuria أو شوكت يعني المريض أقول عليه أنه هو عنده proteinuria، من يطلع أكثر من 300 ملغ of protein per 24 hour in urine. ال other type of diagnosis، ال more simple one، هو two random clean catch urine specimen with a 1 plus or more on reagent strip. يعني أسوي لها المريضة بال kit، أكو تجي أشرطة خاصة مال urine analysis، هذه موجودة بعلبة، وعلى العلبة من برا خالين ألوان. هاي الألوان كل لون، مثلا أريد أقيس ال proteinuria، كل لون يعطيني شقد درجة ال proteinuria. مثلا ال sugar هم حاط لك ألوان، وأيضا كل درجة يعني إيش قد عندها sugar، 1 plus، 2 plus، 3 plus. كذلك أمور أخرى like the albumin، urine urobilinogen، white BC. فالمهم أنه هو الشريط هو عبارة عن مربعات ملونة، وكل مربع indicate certain thing I want to search for in this dipstick. فأجيب ال urine مال ال patient وأخليه بال dipstick، وبعدين أطلعه، أنتظر شوية وأطلعه، وأقارن اللون اللي يطلع عندي باللون الموجود على العلبة، حتى أقول عندها هاي المريضة 1 plus or more، وبالتالي تحتاج متابعة أو شنو راح أسوي لها. If dipstick screening is positive, 1 plus or more, use the albumin creatinine ratio or protein creatinine ratio to quantify proteinuria in pregnant women. يعني قبل ما كان هذا ال test موجود، قبل وجود هذا ال test، من اني القى المريضة عندها 1 plus in dipstick or more، وراها لازم اجمع ال 24 hour urine collection حتى اقول ايش قد عندها protein in urine. بعدين من طلع هذا ال test قالوا هذا ال test يعوضنا عن ال 24 hour urine collection، واللي قلنا هي عملية صعبة ومزعجة واحتمال قوي ما راح تكون very accurate. فالافضل من عندها انه ايضا هي urine sample، بس انا اذا اقيس ال protein to creatinine ratio بهاي ال urine sample هي راح تمثل لي ال 24 hour protein excretion in urine. فهذا جدول يمثل ال dipstick urine analysis، انه اني شلون استفاد من عنده او شلون اسوي ال explanation عليه. It is instant result، يعني give instant result but quantitatively inaccurate، يعني بس يقول لي انه هي عندها او ما عندها. فال trace هذا seldom significant، انه انا اذا القى trace element، trace عفوا albumin in urine، ف it doesn't mean anything. ما تحتاج انه انا اخوف المريضه وعندك proteinuria ويعني تبدي المريضه تخاف. اذا طلع عندها 1 plus فهذا possible significant proteinuria and warrant quantifying، لازم ارجع اسوي لها protein creatinine ratio. واذا طلع عندها 2 plus or more فهذا probable significant proteinuria and warrant quantifying also. ال protein creatinine ratio, it is fast، يطلع within 1 hour ال result مالته، and it is semi quantitative. فإذا كان more than 30 milligram per millimole, probable significant proteinuria. يعني من نقارنه بال 24 hour urine collection، هاي العملية تكون slow، لأن تدري راح تنتظر أنت 24 ساعة وحتى تقول إنه هاي المريضة عندها يعني protein in urine، فلازم يطلع لك 300 milligram per 24 hour حتى to confirm significant proteinuria. Okay، هسه اذا عرفنا شلون نقيس ال hypertension وشلون نقيس ال proteinuria، حتى اقول انه هاي المريضة preeclampsia, I want to have a definition حتى انه according to this definition whether this patient has a proteinuria or not، اذا has sorry, preeclampsia or not. فإذا to say that this lady has preeclampsia, we need to have to diagnose hypertension and proteinuria after 20th week of gestation in a previously normotensive woman and resolving completely by the 6th postpartum week. معناتها شنو؟ انه انا المريضة حتى اقول عندها هذه preeclampsia لازم ما يكون عندها اساسا، تكون normotensive، ما يكون انه اني diagnose the hypertension at before 20 week of gestation. إذا المريضة لقيتها مثلا جتني بالشهر الرابع 16 week، بالشهر الثالث يعني 12 week، 8 week، وقست الضغط مالتها ولقيت عندها hypertension، معناها هذه it is not preeclampsia, it is chronic hypertension. فإذا أحتاج إنه المريضة أكون أنا شايفتها قبل أو دا أخذ من عندها history تقول لي أنا قايسة لي قبل وما عندي شي، ما كان عندي شي، كان normal ال blood pressure مالتي. اجتني وصلتني مثلا نقول 26 weeks، 28 weeks، وقست لها الضغط ولقيتها صاعد، فإذا هذه إذا طلعت من إنه احتمالية تكون chronic hypertension، لا، إذا هذا فد شي له علاقة بالحمل. زين، بعد شنو؟ إنه أني ألقى عندها proteinuria أيضا بدأت عندها بهاي الفترة، and حتى to say إنه this is really it is a preeclampsia, it have to resolve by that sixth postpartum week. من هي related to pregnancy، فأي شيء related to pregnancy المفروض by the sixth postpartum week اللي هي ال puerperium إنه everything is resolved، بعد ماكو changes of pregnancy. فبالتالي المفروض إذا كان عندها preeclampsia وفعلا هي a case of preeclampsia، المفروض أنه resolved by 6 postpartum week. طبعا مو شرط بال 6 postpartum week، هواي من عندهم مجرد أنه تطلع ال placenta، تجيب المريضة وتطلع ال placenta، everything is normalized ويرجع ضغطها طبيعي وال proteinuria تروح. لكن أنا حتى أعطي مجال، ممكن أنه المريضة يبقى عندها لحد إيش قد أقدر أعطي مجال؟ أقدر أعطي مجال إلى أن تخلص ال puerperium، يعني ال 6 weeks مالت ال postpartum period. هذه ال preeclampsia. زين، preeclampsia، pre يعني قبل، قبل ال eclampsia. اذا ال eclampsia هي شنو؟ طبعا ال eclampsia is a complication of preeclampsia. It is a tonic clonic convulsion with established preeclampsia in the absence of any other neurological or metabolic cause. يعني من patient يصير عندها convulsion، convulsion اللي هي الشمرة. أو ال fit نحن نسميها أيضا. هذه ممكن يكون عندها أسباب أخرى، يعني مو أنه هي كل مريضة pregnant يعني هي eclampsia. يجوز عندها epilepsy المريضة وما قالت لك، أو يجوز مثلا صار عندها فد metabolic problem سوت لها هذه ال convulsion. فإذا I have to exclude other problems and I know that the patient has preeclampsia. فإذا صارت عندها tonic convulsion فأكيد إذا هذه هي eclampsia. طبعا ال eclampsia إن شاء الله نسوي لها محاضرة هي وال chronic hypertension واحد، نحكي بها عن تفاصيلها ومضاعفاتها. Other types of hypertension that can occur in pregnancy هي non-proteinuric pregnancy induced hypertension أو يسموه gestational hypertension. هسه من اسمه non-proteinuric pregnancy induced hypertension، معناها إذا هنا ما عندي proteinuria. يعني بال preeclampsia الشرط حتى أقول preeclampsia لازم عندي hypertension زائد proteinuria. هنا إذا ما صارت ال proteinuria شو أسميه؟ أسميه gestational hypertension. It arises also in the second half of pregnancy without proteinuria. يعني أيضا شرط من له أنه يصير after 20 week، لأن قلنا إحنا إذا قبل ال 20 week معناها هذا مو gestational، هذا شيء chronic، وهي المريضة يجوز ما كانت تدري بروحها. هسه لأن صارت حامل بدأت تتراجع، اكتشفت أنه هي عندها ضغط وهي ما كانت تدري. إذا هذا احتمال قوي أنه chronic hypertension إذا نبلش من بداية الحمل. لعد منو جماعة ال gestational hypertension؟ هذول اللي هم develop their hypertension after 20 week of gestation. Chronic hypertension prior to in the first half or persisting more than 6 weeks after pregnancy. أي شيء بهاي الفترات أنا راح أعتبره chronic hypertension. يعني جت المريضة قبل الحمل هي عندها ضغط تدري بروحها، هاي chronic hypertension أكيد. بلش من بداية الحمل، هاي chronic hypertension أكيد. أو أنه هو استمر بعد الحمل. إحنا قلنا أنه أي شيء gestational، أي شيء له علاقة بالحمل، المفروض by 6 weeks يروح after pregnancy، لكن استمر after the puerperium، after the 6 weeks postpartum، هذا معناه أنه هو chronic hypertension. Other term أو other category of hypertensive disorders of pregnancy هي ال superimposed preeclampsia. In the presence of chronic hypertension, this is usually associated with worsening of hypertension and the development or worsening of proteinuria. يعني المريضة اللي هي أساسا chronic hypertension ممكن يصير عندها preeclampsia بالحمل؟ إيه ممكن. هاي شو نسميها؟ نسميها superimposed PE. طبعا بالمناسبة احنا نرمز لل preeclampsia كمختصر، نقول عليها PE، ما نقول preeclampsia طويلة، نقول PE. و PE يمكن إذا سامعيها يمكن بمصطلحات أخرى أو في أمراض أخرى هي ال pulmonary embolism، بس إحنا أكثر شيء من نقول PE، من نحكي عن مريضة pregnant وأقول عندها PE، أنا قصدي ال preeclampsia. فال superimposed preeclampsia ممكن تصير بجماعة ال chronic hypertension. شلون اميزها؟ زين هي تقول لي عندها ضغط، يعني شلون راح اعرف؟ راح يصير عندي worsening in hypertension وممكن development of proteinuria اذا هي اساسا ما كان عندها proteinuria اصلا. Now other terms we have to know إنه إحنا ك hypertension by itself، إحنا هسه ال preeclampsia من نريد نصنفها mild and severe. ما عندنا moderate preeclampsia، عندنا mild preeclampsia هسه نجي نحكي عليهم بعد شوية، وعندنا severe preeclampsia. لكن ك hypertension with the preeclampsia I have three degrees: I have mild hypertension، moderate hypertension and severe hypertension. فال mild اللي هم اللي ضغطهم ال diastole من 90 إلى 99 وال systole 140 إلى 149، يعني حدود لحد، خلينا نقول لحد 100 ال diastole ولحد 150 ال systole. بعدين ال moderate اللي هم عندهم ال systole، ال diastole مالتهم من 100 ل109، يعني أقصى شيء يعني أقل 110 ال diastole مالتهم، وال systolic blood pressure من 150 إلى 169، يعني ما واصلين 59، يعني ما واصلين 160، هذول moderate. وال severe اللي هم ال diastolic blood pressure مالتهم 110 أو أكثر وال systolic blood pressure مالتهم 160 أو أكثر. Okay، طبعا ال incidence of hypertensive disorders of pregnancy in general تقريبا توصل إلى 20%، لكن ك preeclampsia per se، بس preeclampsia هي 3 إلى 5% من كل ال pregnancies. ال preeclampsia احنا ليش نركز عليها؟ بيها هواية complications من تصير بعد لازم تقوم تصير بيها worsening. Associated with complications for the mother and the baby، وحتى life threatening، وأيضا أكو قسم حتى فقدوا حياتهم بسبب ال pre-eclampsia وال eclampsia. فإذا we have to know why it occur, what are the risk factors, how to manage them, how to prevent them, how to prevent preeclampsia if we can. ف all of these are important to say about in this lecture. Okay, risk factors for preeclampsia include a lot of things. أول شيء إنه إذا هي كانت ال first pregnancy، هذه هي معرضة، يعني ال primigravida هي معرضة أكثر من ال multigravida أو ال multiparas for preeclampsia. عندها previous history of preeclampsia، إذا كان عندها قبل كلش عندها، يعني ال preeclampsia عندها high incidence of recurrence، من يصير بأول حمل معرضة أنه يصير عندها بثاني حمل وبثالث حمل وهكذا. 10 years or more since last baby، يعني إذا عافت الحمل لفترات طويلة توصل إلى 10 years ممكن أنه يصير عندها pre-eclampsia during the pregnancy. أيضا ال family history، اللي عندها أمها أو أختها عندهم pre-eclampsia هي معرضة أيضا، ويزيد تقريبا 3 to 4 fold increase in the risk. Other risk factor is conditions in which the placenta is enlarged، مثلا twin pregnancy, multiple pregnancy، أو وحدة عندها hydatidiform mole. هذولا ال placenta مالتهم كبيرة، فكل ما يزيد ال placenta، احنا ال pathology بال placenta، كل ما زادت مساحة ال placenta أو حجم ال placenta كل ما زادت الاحتمالية أنه يصير عندهم pre-eclampsia. ال other risk factor هي ال pre-existing hypertension or renal disease، هذول معرضين أكثر أنه يصير عندهم pre-eclampsia. ال antiphospholipid syndrome أيضا، هسه إن شاء الله تاخذوها بعدين. Antiphospholipid اللي هي فد syndrome يصير بها auto antibodies ممكن تضرب ال placenta، تسبب thromboembolism vascular، يعني سواء arterial or venous، ومن ضمن ال symptoms أو ال complications اللي تسويها هي ال pre-eclampsia. Other factor أو risk factor هو ال pre-existing vascular disease، مثلا diabetes, autoimmune vasculitis. هذول ال diabetes عندهم microvascular disease أو macrovascular disease، ال autoimmune vasculitis هي أساسا هو vascular disease، فهذول أيضا معرضين أنه يصير عندهم pre-eclampsia. إذا ال patient عندها raised body mass index، ال patient السمينة شوية، هاي اللي هي ال body mass index أكثر من 35 أيضا معرضة، ال age مالتها أكثر من 40 أيضا معرضة، raised diastolic blood pressure أكثر من 80 ملم أيضا معرضة. يعني أنا مثلا مريضة تجيني بعدها بداية الحمل، أي أقيس ضغطها ألقاه 185 ال diastole، دا يوصل ل 190، هاي أتوقع أنه بعدين نهاية الحمل أكيد راح يصير عندها pre-eclampsia. Booking proteinuria، أنا بال booking جيت أسوي لها general urine لقيت أنه عندها proteinuria، أيضا هذه معرضة احتمال أنه يصير عندها pre-eclampsia later on. Okay, etiology، يعني إحنا لازم نعرف ليش دا تصير، شنو اللي دا يصير، يعني what is going behind. فال normal pregnancy اللي يصير إنه بداية الحمل cytotrophoblast invade the spiral arteries and lead to dilatation and increase intervillous blood flow. يعني اللي دا يصير من يجي ال embryo ويسوي implantation، إذا نشوف هذا ال slide اللي هو مال ال spiral arteries during implantation. هسه هذا spiral artery بال non pregnant state. Okay، نجي على ال normal pregnancy، شلون ال spiral artery مالته؟ ال cytotrophoblast تيجي تسوي invasion لل vasculature of the walls of the spiral arteries، فمن يسوي لها invasion راح يسوي لها destruction. ال tunica media اللي هي ال elastic layer مالتها it will be damaged and replaced by fibrin، ف the vessel will change ال caliber مالته. تشوفون هنا ال caliber شلون كبيرة بال pregnant state، وتشوفون شلون هو caliber narrow بال non pregnant state. هذا شنو فائدته؟ ليش هيك صار؟ هذا من حكمة رب العالمين أنه حتى ال blood flow اللي يوصل لل baby يزيد، إنه هذا ال baby is growing and need a lot of blood supply, nutrients, oxygen، فحتى يوصل له بالاحتياج اللي هو يعني يكفيه، دي تتحول هذه ال spiral arteries إلى capacious blood vessels، بحيث إنه ال blood يجي ويدخل بقوة ويملأ ال intervillous spaces، حتى يبدي يسوي عملية ال gas exchange، ال nutrient exchange، ياخذ ال excretions، ال excreta of the baby، ويطلعها ويوديها للأم حتى هي تتخلص من عندها. فكل. عمليات التبادل وكل حياة ال baby هي مرتبطة بهذا المكان اللي دا يصير به قلنا ال exchange والتجهيز ال baby بالاكسجين وال nutrients. اذا هذا ال normal pregnant state. لكن بال abnormal pregnancy، اللي هو المريضة اللي هي عندها sick placenta، يسموها أيضا sick placenta syndrome، اللي يصير بال preeclampsia وحتى بال IUGR. ان شاء الله تاخذوه او ما ادري اذا اخذتوه او لا، ال intrauterine growth retardation، انه هذا ال infiltration او ال invasion of the spiral artery by the cytotrophoblast، الصورة بالوسط، تكون patchy، ما تكون مثل ما قلنا بال normal pregnancy، وبالتالي هذا ال spiral artery ما راح يكون متوسع مثل ما ال normal pregnant، وممكن أنه يحتفظ ببعض ال elasticity مالته، وبالتالي ممكن يصير بي spasm. والنتيجة شنو؟ أنه راح يكون ال blood flow through this blood vessel is not like the normal one، وبالتالي the blood supply, the oxygen supply, the nutrient supply to the baby are not adequate. طبعا هذا ايش راح يخلف؟ راح يخلف ischemia of the placenta. ال placenta من بدت انه تحس انه ال blood flow لها قليل، راح تطلع chemical substances. هاي ال chemical substances تطلع من عندها، تروح all over the circulation وتبدي تسوي damage لل vasculature of all over the body، وتضرب most of the systems in the body: the brain, the eyes, the liver, the kidney and even the baby itself، باعتبار انه قلنا ما راح يوصل له يعني ال good supply of blood، وراح يصير عنده IUGR. Okay، من ضمن الأشياء اللي يعني طبعا هذا رسم توضيحي آخر لل blood flow، وإنه قلنا عندي pre-eclampsia. إذا تشوفون الصورة على اليمين اللي هي of pre-eclamptic women، بيها ال blood flow صاير قليل بسبب إنه ال patchy invasion، بينما هنا بهاي الصورة اللي هي على اليسار، لا، ال blood vessel شلون تشوفون شلون صاعد ال cytotrophoblast invasion up in the spiral artery، وبالتالي ال blood flow هواية أكثر. هنا ثلاث أسهم يمثل لك إياها بسهمين بجهة ال preeclampsia. هذا مقطع عرضي لل spiral artery اللي دا يصير بيه، طبعا انه شلون يصير، مثل ما تشوفون هنا trophoblast modified artery، انه ال trophoblast damaged the tunica media of the spiral artery، وبالتالي صار capacious wide caliber vessel، بينما جهة على اليسار اللي هو ال unmodified artery تشوفون ال muscle layer بال vessel wall، وبالتالي هذا ال vessel wall يكون responsive to vasoconstrictors، فممكن انه يصير بي spasm بسهولة، بينما هذا ال vessel ال wide لا، بعد ما عنده قابلية انه يسوي spasm، لانه صار عبارة عن مجرد يعني wide bore vessel يوصل دم، ايش قد ما ينضخ له دم ايش قد ما يستقبله. Impaired perfusion of the placenta and ischemia result in production of reactive oxygen species and a condition of oxidative stress. قلنا انه احنا من راح يصير ال blood flow قليل، هنا راح تصير ischemia، وراح تبدي تطلع ال reactive oxygen species، وراح تصير oxidative stress. The placenta هنا in response to this oxidative stress will release certain factors اللي هي adhesion molecule، ال von Willebrand factor، هذولا يعني will go into the maternal circulation with target of the vascular endothelium and cause dysfunction. طبعا واحد يسأل يقول يعني شنو ال dysfunction اللي راح يصير لل vascular endothelium؟ راح يصير بيها abnormal permeability، بالتالي ال fluid inside it، يعني عادة ال vascular endothelium ال function مالتها انه تحفظ ال fluids وال electrolytes inside it والبلازما والبروتين. هسه من صار عندك damage لهاي ال vascular endothelium، يقوم ال fluid يطلع من ال intravascular space يطب بال extravascular space، ولذلك نشوف المريضة أم ال preeclampsia مورمة نسميها. ليش؟ لأنه كلها ال fluids طلعت من ال intravascular طبت بال extravascular. طبعا هذا ايش راح يخلف؟ انه المريضة قلنا تورم، ال intravascular volume هنا راح يصير concentrated. قلت بكمية ال fluid، ال watery content مالته، فيصير عندهم high PCV، concentrated RBCs، وهذول أيضا يكونون معرضين لل thrombosis because of the increased viscosity of blood. Okay, in normal pregnancy, there is peripheral vasodilatation, which is accomplished through reduced vascular sensitivity to vasoconstrictors such as angiotensin. يعني peripheral vascular resistance عادة بالحمل الطبيعي، أنه المريضة الحامل أو الأم الحامل من يصير عندها الحمل يبدي ينزل ضغطها. ليش؟ يصير عندها peripheral vasodilatation. فإحنا normal blood pressure معتمد على ال peripheral vascular resistance. من قلت هذه ال peripheral vascular resistance، المريضة ممكن أنه حتى يصير عندها hypotension. ومن المريضات اللي كانت أساسا قبل الحمل ضغطها مثلا يقرأ 120 over 80، الطب الحمل يجوز يقوم يصير 110 over 60 because of the vasodilatation and loss of the peripheral vascular resistance. In preeclampsia, the incidence sensitivity to vasoconstrictors is lost. بقت المريضة أم ال preeclampsia عندها high sensitivity to vasoconstrictors، فش راح يصير؟ راح يصير vasospasm and endothelial cell dysfunction with subsequent platelet activation and microaggregate formation. طبعا ال platelet من when it will be activated راح تصير تسوي microthrombi. هذه ممكن انه تروح بال kidney مثلا، بال microvasculatures، وتسبب dysfunction بعد اكبر، فلذلك ذولا معرضين يصير عندهم renal dysfunction، liver dysfunction because of these aggregates of platelets. Okay, فال pathophysiology of preeclampsia مثل ما تشوفوه هنا بهذا ال diagram يقسم إلى two stages. Stage 1 اللي هي abnormal immune response and deficient placentation، وال stage 2 اللي هو maternal endothelial cell dysfunction leading to maternal syndrome. يعني احنا آخر شيء ال symptoms اللي نشوفها اللي هي raised blood pressure، اللي هي قلنا انه المريضة تصير مورمة، يصير عندها proteinuria، كلها هاي سببها شنو او شوكت تصير هاي ال stage 2 مالت ال disease. زين، فمن نجي نريد نرتب الأحداث إنه ايش يصير بالضبط، أول شي أنا محتاج أنه أكو genetic predisposition للموضوع. طبعا هذا موضوع ال genetic predisposition ممكن أنه موجود عند الكل، ويجوز لا، أكو قسم عندهم risk factors other than the genetic. المهم هذا راح يؤدي إلى abnormal immunological response، راح يصير عندي deficient trophoblast invasion مثل ما حكينا. هاي كلها بعدني أنا وين؟ بال stage 1، ويؤدي إلى hypoperfused placenta. هسه هنا احنا وصلنا stage 1. بال stage 2 هنا عبرنا، وين رحنا؟ رحنا لل general circulation، circulating factors اللي راح تروح وتضرب قلنا other parts of the body، فراح يصير لي generally راح يصير عندي vascular endothelial cell activation and the clinical manifestation of the disease. فال systemic effects هنا راح نحكي على كل يعني system ايش راح يصير بيه. ال cardiovascular system راح يصير generalized vasospasm، وبالتالي راح المريض يصير عندها ضغط، زيادة بالضغط، hypertension، increased peripheral vascular resistance. زين، ال hematological system platelet activation and depletion. لذلك هذول المرضى نسوي لهم complete blood count نلقى عندهم ال platelet قليلة. ليش؟ لأنه بدأ يصير عندهم depletion of the platelet، قام تستخدمها في عمل ال platelet aggregates. Okay، اللي يصير بعد شنو؟ ممكن coagulopathy، DIC، disseminated intravascular coagulation، decreased plasma volume and increased blood viscosity، وقلنا هذا يعرضهم لل DVT، deep venous thrombosis. ال renal system شو يصير بيه؟ راح يصير عندهم proteinuria، decreased glomerular filtration rate and decreased urate excretion. ال hepatic system أو ال liver system ايش راح يصير بيه؟ periportal necrosis، subcapsular hematoma. لذلك ذول المرضى يمكن يجون عندهم pain in the right hypochondrium، فمن أشوف بدأ يصير عندها pain ومن يعني أسوي لها examination ألقى عندها tenderness صارت بال right hypochondrium، أفكر إنه هاي المريضة احتمال بدأت يصير عندها subcapsular hematoma as complication of her disease. ال central nervous system، ال brain، ايش يصير بيه؟ cerebral edema and cerebral hemorrhage. وطبعا اذا صارت المريضة راح تطب هنا ب eclamptic fit وتطب ب intravascular hemorrhage، واللي هو طبعا هذا فد يعني very life threatening complication و debilitating، وممكن تنتهي بمريضة ب. يعني فد إعاقة تبقى عمرها كلها وياها. هذا diagram أيضا يشرح هذا ال figure يشرح ال systems، كل system شنو دا يصير بيه. فيبدي بال CNS، يقول ممكن انه يصير عندها seizure او intracranial hemorrhage، CVA، encephalopathy. بالبنكرياس ischemic pancreatitis. بال kidney راح يصير acute renal failure. ال uteroplacental circulation ايضا راح تقل، فيصير عندهم intrauterine growth retardation، abruption، fetal compromise or fetal demise. ممكن ال baby حتى يموت اذا ما لحقنا عليه يعني وطلعناه. The eyes، there will be arteriolar spasm، retinal hemorrhage، papilledema، transient scotomata. In the respiratory system، there will be pulmonary edema and ARDS، adult respiratory distress syndrome. In the liver، there will be subcapsular hemorrhage and hepatic rupture. And hematopoietic system، there will be HELLP syndrome and DIC. Now، symptoms of preeclampsia. إذا المريضة شلون راح تجيني؟ من هاي كلها الأعراض اللي ممكن أو هاي ال systems كلها اللي ممكن تنضرب، أتوقع أنه هواية أشياء ممكن تجي بيها المريضة، ويجوز كلها هاي ما ألقاها. ممكن المريضة تكون asymptomatic، يعني أول ما يبدي ال disease يكون silent، ما تدري المريضة. فتجي مثلا أقيس ضغطها ألقاها عالي، أدزها ال protein in urine ألقى عندها proteinuria. المريضة تقول أنا كلشي ما دا أحس. ليش؟ بعدنا في بداية ال disease. فإذا ممكن تكون asymptomatic، أو ممكن تجي ب headache، vomiting، visual disturbance، epigastric and right upper abdominal pain، إنها إذا صار عندي liver involvement. فهذني ك symptoms. Signs، من أنا أجي أفحص المريضة ألقى عندها elevation in the blood pressure، fluid retention، non-dependent edema، أشوف puffiness of the eyes، أشوف عندها ال hands مالتها يعني edematous. حتى هي المريضة نفسها تقول لك يعني أنا حتى بعد ما أقدر ألبس الحلقة مالتي ذبيتها. Ankle edema more than three، ankle، sorry، ankle clonus more than 3 beats. Clonus إذا تعرفوها إنه إحنا نسوي dorsal flexion of the ankle، وإن يعني بطريقة يعني خلينا نقول quick، فهذه ممكن انه هو تخلف وراها 3 or more beats of recurrent flexions واحد راح يبدي ال patient يسوي، فهذا يصيح لها clonus، واللي هي indicate يعني excitation of the nervous system. And there will be a uterus، يعني regarding the uterus and the fetus، it may feel small for gestational age. Okay، إذًا هسه مثل ما تشوفون إنه there are a lot of complications. طبعًا مشكلة ال preeclampsia من تبدي خلاص لازم تستمر إلى أن إنه إحنا نوقفها by delivery، أو إنه تنتهي ب eclampsia و even death of the patient. يعني إذا ما إحنا داخلنا ممكن ال patient تموت. فالتدخل مالتنا هو إنه أني I deliver the placenta، I deliver the source of the problem اللي هي ال placenta، whatever the gestational age. يعني مرات المريضة بعدها يجوز يعني 30 أسبوع، بس هي بدأت severe preeclampsia ووصلت مرحلة ال eclampsia و fit و hemorrhage. هنا أنا ما أقدر بعد أبقي المريضة إلى أن توصل لل term. I have to deliver even if I know that the baby will not make it، ممكن راح يموت، كلش احتمال قوي، لكن at least I want to save the life of the mother. فإذا قلنا ال preeclampsia إذا بدت ممكن أنه تنتهي ب disastrous condition، فحاولوا أنه يوجدون طرق لل prevention. احنا أصلا نحاول أنه ما تصير، إنه أسوي screening لذول المرضى اللي احتمال يصيرون، وشنو وسائل ال prevention اللي ممكن تستفاد من عندها المريضة حتى لا تصير. طبعا ال screening أنا مو كل وحدة أسوي لها، لكن at least for those who are at risk، عندهم risk factors اللي قبل شوية تكلمنا عنها، هذولا يحتاجون at least أنه أنا أسوي لهم screening. Screening يكون by Doppler ultrasound of the uterine artery waveform analysis. فهنا مثل ما تشوفون هاي صورة دوبلر. الدوبلر هذا ال normal اللي هو على الإيد اليسرى، هذا normal Doppler، وحتى على الإيد اليمنى أيضا، يعني هذا كله هو normal Doppler. إنه دوبلر شي يقيس؟ يقيس ال blood flow، سرعة ال blood flow within the vessel. فتشوفون هاي ال peaks اللي هي يعني مرحلة يعني أسرع شيء بال blood flow، اللي هي تتناسب مع ال systole، ويا كل ضربة systole من القلب. تكون ال flow سريع. بال diastole يصير يبقى ال flow موجود لكن يصير أقل، فتنزل ال peak لحد أدنى مستوياتها during the diastole. فهذا normal Doppler. هسه أنا ما عندي مشكلة بهذا، vessel طبيعي والأمور طبيعية، أنه أنا أكو systole وأكو diastole. نجي على ال abnormal Doppler، لا، تشوفون هنا ال diastolic flow يكون كلش قليل هنا وهنا، هو تقريبا يوصل للصفر. وفي بعض الحالات أيضا يسموه reverse flow. يعني شنو؟ يعني حتى يصير جوا هذا الخط. شنو اللي دا يصير؟ انه ال blood flow because of the spasm of the vessel، وقلنا narrow caliber، إذا تتذكرون قبل شوية الصور اللي شفناها، إنه هذا ال caliber بال pre-eclampsia ما يكون caliber مفتوح على حاله وبأعرض إمكانياته، بحيث أنه من يصير diastole ماكو caliber زين حتى ال blood يظل يمشي براحته، محتاج systole حتى يمشي. ماكو systole يوقف الدم، أو بالعكس يرجع لورا، اللي هو يسموه ال reverse flow. طبعا هاي في حالات قلنا severe cases، ومن نوصل لهاي المرحلة معناها أنه هذا ال baby should be delivered، إذا ما جيبته راح يموت 100%. okay، إذا هاي طرق اللي قلنا أنه ال detection. ال screening شلون؟ العفو، ال prevention شلون؟ ال prevention تكون طبعا يعني صارت هواي دراسات على موضوع ال prevention، انه شنو ال items، شنو ال drugs اللي ممكن انه انا اعطيها لل patient و prevent development of preeclampsia. من كل ال drugs ومحاولات اللي صارت وال treatments اللي given for these patients، الاسبرين بقى هو the most important drug that can prevent preeclampsia. طبعا دولة إما نعطي اللي قلنا عندهم risk factors، مثلا patient previously developed preeclampsia، patient يعني عندها diabetes mellitus، عندها chronic hypertension. هذا دولة أنا متوقع 100% دولة عندهم high risk for development of preeclampsia. لكن مثلا فدولة طبعا أنا محتاج أنه أنا أعطيهم أسبرين، ال dose 75 إلى 150 اعتمادا على ال body mass index مالتهم. فشوكت أبدي وياهم؟ أبدي وياهم من 12 week of pregnancy وأستمر لحد ما يجيبون. هذا يعني أحد أهم وسائل prevention. The other way to prevention is the calcium supplementation. طبعا الكالسيوم هم مو للكل ينطى، وإنما للي هم أصلا عندهم low dietary intake of calcium. يعني تجي المريضة تقول: دكتور، أنا ما أحب الحليب وما أحب أي شيء له علاقة بالحليب، فهاي معناها أكيد الكالسيوم مالتها قليل ال intake مالته، فتضطر أنت هنا أنت you give her calcium as preventive measure for preeclampsia. Okay، اذا هسه افتهمنا انه شلون تصير ال pre-eclampsia، من هم اللي هم at risk، و for whom I can give preventive measures in order to avoid the development of preeclampsia. هسه احنا ال management، انه انا جيت ال patient لقيت عندها ضغط، شنو اللي راح اسويه؟ المريضة اللي لقيت عندها ضغط، طبعا احنا اي مريضة عندها ضغط لازم ندزها بروتين، لازم، حتى اني اصنفها هذه preeclampsia لو gestational hypertension لو هو chronic hypertension لو هو chronic hypertension with superimposed PE. كلها هذه تعتمد على أنه أني ألقى protein in urine. فال urine analysis is very important ونحطه أول واحد. بعدين عندنا ال 24 hour urine collection، وقلنا هذه استعاضينا عنها بال protein creatinine ratio. ال other investigation اللي أنا أريد أسويها حتى أعرف ال severity of the disease، يعني أنا قلت أنه أنا عندي mild preeclampsia و severe، وعندي criteria for severe preeclampsia. من ألقاها أقول هاي المريضة بدت severe preeclampsia، بعد لازم أخليها under vision أو under supervision، ولازم يعني يجوز راح أحتاج أجيبها على ساعة، لازم أسوي في بعض ال interventions اللي أنه at least I can يعني deliver the baby while it is preterm. فكلها تعتمد على من decisions مالتي، على أنه ال state مالتها وال severity مالتها. شلون قلنا راح أوصل لها؟ عن طريق ال investigations اللي هسه راح نحكي عنها. ال full blood count، ال full blood count يفيدني at least بال platelet count، لانه المريضه اللي تصير low platelet معناها طبيت بمرحله severe preeclampsia. ال blood biochemistry، ال renal function، اللي هي المريضة اللي قام يصعد عندها الكرياتينين، هاي يعني معناها احتمال قوي بدت يعني طبت بال severe preeclampsia، وال protein concentration ايضا مهمه. ال plasma urate level، اللي هو يعني serum uric acid، ايضا يبدي يصعد ويا ال increasing severity of preeclampsia. ال liver function test، SGOT and SGPT، when the patient get liver dysfunction راح تبدي تصعد عند ال liver enzymes. coagulation profile، PT، PTT and plasma fibrinogen، هذولا يبدون يتغيرون من مريضة تبدأ يصير عندها disseminated intravascular coagulation، واللي هي indication for termination of pregnancy. وأخيرا ال ultrasound assessment، إنه أنا أشوف ال fetal size، أشوف ال growth مالته، متوقع إنه هذا ال baby راح يصير عنده intrauterine growth retardation لأنه ماكو blood flow صحيح. وال amniotic fluid volume، إنه أنا ذول المرضى اللي هم يصير عندهم fetal distress، يصير عندهم oligohydramnios، فممكن يفيدني إنه بلش ال baby oligohydramnios or not، fetal distress or not. وال fetal Doppler اللي قلنا مثل ما حكينا قبل شوية عن ال uterine artery، وقلنا انه اكو notch، وممكن انه وشفنا شلون ال diastolic flow يبدي يقل وبعدين يصير reverse flow. هنا ايضا ممكن انه يبدي يقل ال flow لل placenta وبعدين يصير reverse flow، وهذا معناه انه ال baby بدأ يتعب كلش and I have to deliver it، otherwise it will die in utero. Okay، هذا ال table يمثل يعني انه اني how to deal with these patients according to their blood pressure. تشوفون هنا قسم ال blood pressure إلى ال mild وال moderate وال severe اللي حكينا عنها قبل شوية، وكل واحد من ذولا انه اني اذا هي المريضة في هذا ال category شنو لازم اسويها، في ال moderate hypertension، severe hypertension، كل وحدة بيهم اني شلون اتصرف وياها. فإذا admission to the hospital، طبعا تشوفون هنا هسه ال mild hypertension عليه debate. اكو ناس تقول لك مو الا انت تدخلها، يعني خليها بالبيت، بس انت ظل تسويها frequent follow up. بس الرأي الآخر اللي يعني أيضا يؤخذ به أنه لا، الأفضل أنه تدخلها، but you don't need to give her treatment، no need for treatment at this level of blood pressure، okay. تسوي لها frequent monitoring لل blood pressure at least four times a day. do not repeat quantification of proteinuria، يعني هي إذا صارت proteinuria ما راح ترجع، فما راح يفيدك إنه أنت تظل تعيد، خلي أشوفه اليوم وخلي أشوفه باكر وخلي، ماكو داعي. Monitor using the following test twice a week. ال test اللي راح تحتاج تسويها أنت هي ال kidney function، ال electrolyte، ال full blood count، transaminases and bilirubin. ليش هذني؟ راح يقول لك انه المريضة دخلت complications اللي هي قلنا ال renal وال liver وبدت severe preeclampsia or not. بس انا هنا ايش قد احتاج اعيدها؟ ايش قد يعني ال frequency مال الاعادة مالتها؟ هي twice a week. إذا كل 3 أيام والرابع، أو يعني تقريبا إذا بدينا مثلا خلينا نقول يوم سبت، نرجع يوم ثلاثاء، نرجع يوم جمعة أو سبت أيضا، يعني تقريبا كل يومين والثالث أو كل 3 أيام والرابع نسوي لها فحص لذني ال test. المرضى أو المريضة اللي هي ضغطها moderate hypertension، يعني ال diastole 100 إلى 109 وال systole 150 إلى 159، هذول should be admitted to hospital، ما عليها يعني خلينا نقول اختلاف. ال treatment هنا، I have to treat، yes، I have to treat. treatment with labetalol، هو oral labetalol اللي هو alpha and beta blocker، هذا هو ال first line. وإذا لا، ما يعني ما كان موجود عندنا، فعندنا second line، هسه راح نجي نحكي عليهم. طبعا ال aim of treatment انه انا وين اريد اوصل ال blood pressure؟ ال diastole between 80 and 100، وال systole between او less than 150 mm mercury. ايش قد اقيس لها ضغطها؟ the frequency of measuring your blood pressure at least four times a day. test for proteinuria، نحتاج انه اعيده كل مرة؟ لا، I don't need. قلنا انه ما طول بدت يعني هي proteinuria ما راح ترجع، ف no need انه to repeat. monitoring of the following tests three times a week. هسه احنا بال mild hypertension خليناهم مرتين بالاسبوع، هسه هنا يعني تقريبا every other day انت لازم تسوي لها ال kidney function وال electrolyte وال full blood count وال transaminases and bilirubin. Okay، ال severe hypertension، المريضات اللي هم ضغطهم 110/160 أو أكثر، ذولا severe hypertension. هذولا ممكن متوقع على ساعة يصير عندهم CVA، intracranial hemorrhage، يصير عندهم eclampsia، يصير عندهم يطبون ب HELLP syndrome، فذولا أكثر محتاجين more frequent monitoring. أيضا أبدي وياهم بال oral labetalol as first line treatment to keep the diastole. نفس الفكرة، أنه ال aim مال ال diastole هو 80 إلى 100 وال systole أقل من 150. هذولا محتاجين أيضا أنه frequent monitoring، طبعا أكثر من 4 مرات. يعني إحنا خصوصا بذول المرضى نوصل إلى حتى hourly نقوم نقيس لهم، وبالعكس مرات يعني بال severe hypertension يجوز أنت تقيسه كل ربع ساعة إلى أن يصير بي يعني stabilization، وبعدين ترجع تسويه hourly إلى أن تشوف أنه she get stabilized والضغط وصل ل خلينا نقول أنه ال moderate hypertension، يلا ذيك الساعة أنه تقوم تسويه كل 4 ساعات أو 6 ساعات، كل 6 ساعات باليوم. أيضا ما نحتاج نعيد ال proteinuria وال monitoring هنا لل biochemistry مالتها، أنه أيضا 3 times a week أسوي لها، قلنا، ال kidney function وال electrolyte وال full blood count، transaminases and bilirubin. Criteria for severe preeclampsia. أنا قبل شوية قلت إنه أني ال preeclampsia أقسمها mild و severe according to certain criteria اللي راح نحكي عنها، لكن ك hypertension قسمتها mild و moderate و severe according to the readings. هسه what are the criteria for severe preeclampsia؟ منو اللي راح أقول عليها هاي severe preeclampsia؟ أول شي إذا كان ال systole أكثر من 120، 160 وال diastole أكثر من 110 at least on أو with the patient at least on two يعني or three antihypertensive agents and these readings for at least two, okay, on two occasions at least 6 hours apart with the patient at rest، أو إنه ال patient develop proteinuria أكثر من 5 gram per 24 hour، يعني هاي صارت high amount of protein in urine، أو إنه ال patient صار عندها oliguria أقل من 400 ml in 24 hour، أو ال patient عندها cerebral or visual disturbance، epigastric pain، pulmonary edema or cyanosis، impaired liver function or thrombocytopenia. فأي واحد من ذول ال criteria أنه المريضة تدخل بيه، معناها هي بدت بال severe form of preeclampsia and I have to do intervention. Okay. طبعا من صارت المريضة يعني severe preeclampsia، احنا قلنا انه احنا we have to deliver بعد. والحقيقة هي حتى لو هي mild، احنا يعني هي ك treatment، ك mainstay for treatment هي termination of pregnancy. Once you deliver the placenta، everything will be normalized. طبعا انه فترة ال normalization راح تختلف من وحدة الى وحدة. ف for those who are remote from term، يعني المريضة مثلا 30 أسبوع وبدت عندها ال preeclampsia، رأسا راح أجيبها. ممكن إنه أني أسوي لها بعض الأمور، إنه أني أحاول إنه أأخر ولادتها شوية إلى أن أوصل إلى مرحلة ال severe اللي بعد ما أقدر. بس بهاي المرحلة إيش راح أسوي؟ ممكن إنه أفيدها، أعطيها corticosteroid. فال corticosteroid are administered to accelerate lung maturity for fetuses between 24 and 34 weeks of gestation. وبالحقيقة احنا عندنا بالعراق حتى لأنه ال neonatal care units مالتنا وال nursery units مو كلش يعني high quality مثل برا. برا هم يعتبرون ال baby اللي يجي 34 وفوق هذا ما عنده مشكلة، يعني يعبر وأموره كلش زينة تطلع، بينما إحنا بالنسبة لنا لحد ال 36 إحنا نعطي الكورتيكوستيرويد، لأنه ندري أنه ال nursery care unit مالتنا مو ذاك ال efficiency. فممكن أنه ال patient نعطيها corticosteroid for to accelerate fetal lung maturation. قلنا يعني ك guideline هي لل 34، بس حقيقة الأمر إحنا واقعا بمستشفياتنا نوصل حتى لل 36 weeks. Okay، ال antihypertensive اللي نعطيه اياه لل patient بهاي الفترة، شو وقت راح نعطيه اياه؟ For those with a diastolic blood pressure of more than 100 and a systolic of more than 150. ال aim شنو؟ أنا دا أعطيها، يعني اكو ناس تتصور انه أنا دا أعطي ال antihypertensive حتى تروح ال preeclampsia. هي ما تروح، هي باقية والمريضة قلنا إلى أن تجيب، بس أنا دا أعطيه إياها in order to lower the blood pressure and reduce the risk of maternal cerebrovascular accident اللي ممكن تصير بال severe readings of hypertension without reducing طبعا uterine blood flow and compromising the fetus. احنا ندري اني اذا اعطيتها antihypertensive treatment، صح اني قللت ال risk مالت ال cardiovascular accident اللي ممكن يصير عندها وال intracerebral hemorrhage، بس ممكن انه يصير عندي compromise لل uterine circulation، باعتبار انه اني دا اسوي peripheral vasodilatation اكثر، فال blood اللي دا يروح لل uterus ممكن انه يقل، وبالتالي لانه ضخ ال blood لل uterus معتمد على قوة الضخ، فأنا من قللت ال peripheral vascular resistance قلت قوة الضخ، ممكن أنه هذا يؤدي إلى decrease fetal blood flow and fetal compromise. إذا أنه أنا لازم أوازن، لا أني أخليها تصير كلش أريد أسوي لها normalization أو أنه أوصلها 110 over 70، هذا مو زين على ال baby، ولا أنه أنا أعيفها بضغط كلش عالي وبالتالي هي ممكن يصير عندها cerebrovascular accident. زين، ال types of hypertensive اللي ممكن استعمل لها، طبعا احنا اللابيتالول عندنا هو اللي هو alpha and beta blocker، هذا هو ال first line، وال dose مالته يعني نبدي بيها مثلا ب 100 ملغ twice daily، وممكن نصعد ال dose مالته. ال methyldopa اللي هو centrally acting antihypertensive agent، but it take up to 24 hour to take effects، يعني حتى تبلش ال effect مالته. بس هذا طبعا احنا هسه بالعراق اذا تشوف اغلب المستشفيات واغلب الحوامل يستعملون methyldopa. قبل كانوا يعتبروه هو ال safest drug، و يعني اللي اغلب المرضى cheap، اغلب المرضى متوفر عندهم يقدرون يستعملوه. نبدي ب dose أيضا قليلة، هي الحباية أم 250، وأيضا نبدي نصعد بال dose، نقدر نوصل إلى 3 gram per day، بس مشكلته أنه ممكن يسوي depression، ممكن يسوي لها المريضة يعني إذا أعطيته بجرعة عالية ممكن affect the حتى liver function، ف يعني صار ال methyldopa مو هو ال first line، ال labetalol هو ال first line، ولا حتى ال second line. يعني تشوفون أنا هنا حطيته second line، بس هو بالحقيقة هسه بال recent NICE guideline قاموا يقولون نخلي ال second line هو ال nifedipine، وبعدين المريضة إذا ما استفادت ال nifedipine يلا نقلب على ال methyldopa. ال nifedipine اللي هو ال calcium channel blocker with a rapid onset of action. وآخر شيء ال hydralazine اللي هو ال arterial vasodilatation used in emergency situation for rapid control. يعني من ذولا ال labetalol وال hydralazine هم اللي ممكن انه ينطن IV، فالمريضة اذا جت ب emergency situation عندها severe hypertension، شنو اقدر اعطيها؟ اقدر اعطيها اللابيتالول واقدر اعطيها ال hydralazine. وال hydralazine من اريد اعطيه، ال hydralazine طبعا يسوي ممكن severe vasodilatation، ممكن يسوي عندها fetal distress، فإذا أعطيت هي لازم انتبه على ال fetal، يعني CTG اسوي له او انه اسوي له monitoring لل fetal heart، احتمال يصير عنده fetal distress. ولازم ايضا من اعطي الجرعة كلش قليلة واظل اسوي لها frequent monitoring، خاف كلش انزل الضغط مالتها، وايضا هذا مو زين عليها. بالنسبة لل management of labor and delivery، طبعا احنا اذا المريضة هي خلينا نقول mild preeclampsia، ضغطها ضمن ال mild او moderate hypertension، ممكن اني اسوي لها expectant management لحد انها توصل الى 37 او 38 week and I have to deliver. ما يصير أعديها أكثر من هذا، لأنه المريضة ما راح تستفاد وال severity مالت ال preeclampsia تزيد كل ما يزيد ال gestational age، وال baby أيضا ما راح يستفاد لأنه هو خلاص صار term، بعد شكو، يعني ليش أنا ببقي أكثر من هذا؟ فإذا ال aim مالتي أنه أنا لحد شقد أبقي المريضة أم ال preeclampsia حامل؟ up to 37 to 38 week. اكو احتمالية انه احتاج اسوي preterm delivery iatrogenically، يعني اني I induce preterm delivery. اي، اني احتمال عندي certain situations اللي اضطر بيها انه اجيبها preterm واعرض ال baby لل risk of prematurity. شوكت هاي؟ شوكت راح اضطر؟ When there is severe uncontrolled hypertension despite three antihypertensive in appropriate doses, when there is hemolysis with thrombocytopenia and elevated liver enzymes، اللي هي يسموها ال HELLP syndrome, when there is progressive symptoms اللي هما headache, visual disturbance, epigastric pain، يعني معناها هاي دخلت ب cerebral edema واحتمال فد شوي راح يصير عندها eclampsia، فلازم أجيبها بعد ما أظل أنتظر. من يصير عندها maternal pulse oximetry is less than 90%، يعني معناها احتمال دخلنا بمشكلة بال pulmonary edema أو ARDS، adult respiratory distress syndrome. إذا صارت pulmonary edema، شفتها أنا يعني clinically لقيت عندها pulmonary edema، إذا صار عندها renal compromise with oliguria، أو المريضة صارت eclampsia، أو صار عندها fetal distress. فبعد أن أنا شنو دا أبقيها؟ لأنه أنا إذا بقيتها أكثر راح يموت ال baby، فهي شي كان لازم أجيبها إنقاذا إلها وال baby، بلكت أنه يعيش حتى لو هو كان preterm. إذا قررت أنه أجيب المريضة، فال mode of delivery is determined by gestational age, state of the cervix and fetal condition. يعني أنا ممكن المريضة تجيني هي severe preeclampsia صح، لكن أفحصها ألقى ال Bishop مالتها زين، حلو الفحص مالتها، مثلا ألقاها dilated، ال fetal condition زينة، ممكن أعطيها trial for vaginal delivery. لكن مثلا مريضة تجي، واللي هي في أغلب الأحيان تجي closed os، ويعني ال PV مالتها يعني ما مشجع انه انت تبدي وياها induction of labor، وتدري انت ال induction معناها prolonged يعني period of oxytocin و monitoring، وهذا كله تعب على ال patient، واحتمال تتعرض ل severe يعني increased severity of her condition. ف most of these patients بالحقيقة go for cesarean section، يعني without doing for them induction of labor. طبعا إذا إحنا المريضة قلنا نجيبها، فإحنا we have to avoid prolonged pushing بال second stage. أساعدها ممكن ب instrumental delivery، يعني forceps أو ventouse delivery. ال ergometrine اللي هو نستعمله، دواء نستعمله في prevention of PPH، should not be used، لأنه هذا أساسا يسوي vasoconstriction وراح يرفع ضغطها بعد أكثر، ممكن يسوي لها cerebrovascular accident. أثناء فترة الدليفري هاي مالتها المريضة ما تاكل، فإحنا لازم نسوي لها ال fluid management مالتها، إنه أنا شقد أعطيها fluid. فالمسموح بي إنه أنا أعطيها 1 liter per 12 hour أو يقيسوها 80 cc per hour. ال diuretics should not be used unless the woman has pulmonary edema. يعني من الأخطاء الشائعة أو من ال practices اللي يسووها هواية من الأطباء أنه مثلا الضغط عالي تعطي diuretic. يعني this should be forbidden in a pregnant woman، لأنه أصلا المريضة هذه عندها diminished intravascular space أو diminished intravascular volume وعندها high viscosity، وأنت إذا جيت تعطيها diuretic راح تزيد ال viscosity وراح تعرضها أكثر لل DVT. فالأفضل أنه تبتعد عن هذا ال drug unless أنه ال patient عندها pulmonary edema وتحتاج أنت تسوي لها washing of this fluid which is retained in her lungs. After delivery, blood pressure monitoring is needed. Antihypertensive medication continued if blood pressure is still elevated, and proteinuria, serum creatinine, and transaminases monitoring is initially يعني should be monitored if they are initially abnormal. طبعا ال postnatal counseling، انه المريضة بعد ما جابت انه لازم تفتهم انه اكو risk of recurrence. اي، اكو risk of recurrence، وممكن انه كل ما زادت ال severity مال preeclampsia، فال risk of recurrence هو increased and there is increased risk of death from cardiovascular disease in the future. يعني ذول اكثر معرضين لل cardiovascular diseases، لل hypertension وال ischemic vascular disease، و particularly in those who remain hypertensive in the puerperium. فاحنا ذولا يعني دائما ننصحهم انه يعني avoid smoking, avoid يعني ال sedentary lifestyle، دائما انه يكونون healthy lifestyle, healthy food in order to avoid complications in their future life. By this we end the lecture of hypertensive disorders of pregnancy، وإن شاء الله المحاضرة الثانية راح تكون عن ال eclampsia, the other complications of preeclampsia and the chronic hypertension. و thank you very much.